Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar haberler programmamızda taqdim etile. Aqmescit rayonını Krasnodar civarınıñ Beloglinsk rayonından kelgen eyyet ziyaret etti. Bugün Qırım Cumhuriyet mesken nezaret boyunca inspektsiya yolbaşçısı İrina Kondratükniñ matbuat konferentsiyası olıp keçti. Qırımtatar muzıkalı drama teatrasında Altın kelin komediyanıñ premyerası olıp keçti. Aqmescitniñ Tavriya klubı ve çempionatqa yañı kirgen Bağçasaraylı Qızıltaş klubı arasında arqadaşlıq matçı olıp keçti. Devlet Duma çarşenbe künü plenar toplaşuvda Qırım Cumhuriyetinde Altay, Krasnodar ve Stavropol civarlarında kurort infrastrukturası inkişafı boyunca eksperiment keçirilüvi aqta qanunnı üçünci oquvda qabul etti. Vesiqa Qırımda Altay, Krasnodar ve Stavropol civarlarında kurort infrastruktura qullanuvı içün tölev kirsetilüvi boyunca eksperiment keçirilüvini nazarda tuta. Qanun eksperiment keçirilüv müddetini belgiley, 2022 sene dekabrniñ 31-ne qadar. Мы уверены, что принятие данного закона позволит саккумулировать средства э, и направить их на конкретные цели в муниципальных образованиях, которые принимают туристы. Э, моя задача и задача моих коллег по органам власти обеспечить прозрачность в расходовании данных средств, с тем, чтобы э, туристы в следующем, по следующему приезду на курорты Российской Федерации, то есть как бы видели, какие изменения произошли благодаря тем деньгам, которые они оплачивали на курортах Российской Федерации. Мы договорились с коллегами, с руководителями Э, регионов Российской Федерации о том, что создадим рабочую группу для того, чтобы мониторить, насколько эффективно работает данный законопроект, какие неудобства приносит туристам, какие сложности в администрировании, с тем, чтобы в случае необходимости как можно быстрее и оперативно внести изменения в данный законопроект. Qırım Cumhuriyetiniñ reberleri Aqmescit ava limanından yañı aerovokzal kompleksiniñ kommunikatsiyalar qurucılığını er kün nezaret etecekler. Bu aqta Rusiye iqtisadiy inkişaf naziriniñ muavini Sergey Nazarovnıñ toplaşuvından soñ Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Vitaliy Nahlupin bildirdi. Toplaşuvnıñ ketişatında cumhuriyet tarafından investorlarğa nisbeten mecburiyetler baqıldı. Eñ esas telükeler terminalğa elektrik bağı keçirüv işlerinen bağlı, em de Vitaliy Nahlupinniñ sözlerine köre, kommunikatsiyalar keçirüvine cumhuriy bücetten bir milliard ruble ayırılacaq. У нас на сегодняшний день нет проблем в части выполнения графика по водоотведению, водоснабжения. У нас нет проблем по графику в части тепловых моментов. И у нас есть достаточно большие риски с точки зрения энергетики. Сегодня принятые решения, так сказать, ну, не оставляют у нас выбора, как сопровождать в ежедневном режиме, мониторить вот данные вопросы. В четверг на этой неделе после обеда уже будет утвержденный окончательный график, согласованный с инвестором. Вот, скажем так, сложно, но задача, которую поставил глава, она безусловно будет выполнена. Вот, мы, так сказать, те сроки, которые взял на себя инвестор, подтвердили ему. Какой ценой это будет сделано и в каком режиме будем работать, ну, нам не привыкать. Я думаю, что поставленные задачи главой будут выполнены. Aqmescit rayonını Krasnodar civarınıñ Beloglinsk rayonından kelgen eyyet ziyaret etti. Musafirler Aqmescit rayon memuriyetiniñ başı İrina Boyko ile beraber Krasnıy sovhozınıñ memorial kompleksini ziyaret ettiler. Anda köy hocalıqlarınıñ başlıqları ve cemaatçılıq azaları iştiragi ile seminar ötkerildi. Belediye işbirlik aqta mühbirimiz Sabriye Halilâyeva tarif ete. Aqmescit rayon memuriyetiniñ başı İrina Boyko belediye qasabalar yolbaşçıları ve Krasnodar civarınıñ Beloglinsk rayonından kelgen dört insandan ibaret olğan eyyet ebediy ateş yanında güller qoydılar. Soñra musafirler hatıra çañı yanına barıp, onıñ re minor icrasını eşittiler. Bundan soñ musafirler müzeyge teşrif buyurdılar. Anda vesiqalı film numayış etildi. Bu film Ekinci cian cenkiniñ facialı vaqialarına bağışlandı. O vaqıt Gitlerniñ basqıncı areketleri neticesinde biñlerce bizim vatandaşlarımız cavaranca öldürildi. Krasnodar civarından ve Rostov vilâyetinden kelgenlerniñ fikrine köre, Krasnıy sovhozında olıp keçken vaqialar saqlanılıp nesilden nesilge teslim etilmek kerek. Ogromnaya blagodarnost, koneçno je, muzeynomu rabotniku, kotoryy nam provel takuyu zameçatelnuyu ekskursiyu, no eşö bolşeye slova blagodarnosti tem, kto vsö eto smog organizovat i osushçestvit, potomu çto tak dolžno bıt. Говорят, ну, лучше много, э, один раз увидеть, чем тысячу раз услышать. А вот я считаю, что как, как раз этот момент лучше тысячу раз услышать, но никогда не в, в жизни этого не увидеть, э, ну вот так вот воочию и не пережить, конечно, не дай бог никому. Наша главная задача всех живущих и нашего молодого поколения помнить о тех днях. Пусть они страшных, но помнить, потому что земляки наши, предки погибли в страшных стенах оккупации, заключения, в нечеловеческих условиях. И, вы знаете, сердце останавливалось при просмотре фильма. Невозможно вот выразить эмоции, но одно то, что оно бьется так в сердце и чувствуешь эту боль. Soñra ise köy şurası ve cemaatçılıq azalarınıñ qoltutuvınen seminar ötkerildi. Kelgenler territorial idare etüv organları yani TOS aqta öz bilgilerinen paylaştılar. Çünki tamam Krasnodar territorial organları bu saada eñ güzel dep tanıla. Да, мы работаем с людьми. Главная задача наша – это благоустройство, чтобы наше поселение стало самым красивым, чистым и уютным. И поэтому нам хочется, чтобы и наш опыт передался вашим э, тосовцам. Aqmescit rayon memuriyetiniñ başı Irina Boyko bildirgenine köre tamam TOSlar yardımınen akimiyet ve insanlar arasında yahşı munasebetler peyda olmasına imkân berir. ТОСы действительно необходимы Крыму, в принципе, как и всему э, российскому региону в целом. Но Крыму, Крыму почему нам нужны, особенно Симферопольскому району? Потому что, ну, чтобы люди не жили по принципу «моя хата с краю». То есть не только власть должна что-то делать, участвовать, она обязана это делать, но и люди, для которых это делается, нужно делать все вместе и совместно, тогда у нас что-то получится. Departament reberleri aytqanına köre, Qırım ve Krasnodar civarı arasında peyda olğan sıqı bağ regionlarnıñ inkişafına ve memleketimizniñ abadanlaştıruvına yardım etecek. Sabriye Halilâyeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Mahkeme Keriç memuriyetiniñ sabıq yolbaşçısını Sergey Pisarevni 3 million rubleden ziyade qabar alğanı içün 8 yılğa azatlıqtan marum etilüvge ve 6,5 million rublege yaqın para cezası tölevine mecbur etti. Keriç şeer memuriyetiniñ sabıq yolbaşçısı Sergey Pisarev uquq qorçalayıcılar ile keçken sene iyün ayınıñ 22 künü yaqalanğan edi. Soñra Pisarevge nisbeten daa bir cinaiy iş açıldı. Bu vekâletlerden üstün çıquv ile bağlı iş edi. Bugün Qırım Cumhuriyet Mesken nezaret boyunca inspektsiya yolbaşçısı Irina Kondratükniñ matbuat konferentsiyası olıp keçti. Konferentsiya ketişatında yarımadada çoq kvartiralı evler idare etilüviniñ hususiyetleri, idare etken teşkilâtlar ve mesken saipleri köstergen hızmetlerniñ keyfiyeti, em de küz ve qışlıq mevsimge azırlanuv aqta söz yürsetildi. Qırım Cumhuriyet Mesken nezareti boyunca inspektsiya bu seneniñ başından berli idare etüv şirketlerge 1 million rublelik para cezasını tayin etti. Bu paralar mesken evlerniñ tayin etilüvine doğrultıla bile, dey inspektsiyasınıñ başı Irina Kondratük. Yarım yıl devamında idare adamlarınıñ şikâyetleri boyunca 1000-den ziyade plandan tış teşkerüv keçirdi. Eger idare etüv şirket şikâyetlerge qulaq asmasa, olarnı böyle idare çezmege tırışa. Qayd etmek kerek ki, er bir teşkerüv ketişatında bozuluvlar tapıldı. Ни для кого не секрет, что есть дома в Крыму, отключенные э, не полностью от э, центрального отопления. Такие дома мы считаем разбалансированными. Э, В чем особенность таких домов? Это даже не особенность, это сложность управления такими домами. Собственники оплачивают в управляющую организацию размер оплаты на содержание общего имущества. Так вот, в таких разбалансированных домах очень сложно определить состав общего имущества. Жилищным кодексом предусмотрено обязательное утверждение перечня состава общего имущества. Kefe şeerinde ise idare etüv şirketler yahşı çalışmağanı sebebinden 2000 abonent gazsız qaldı. Сегодня не хочется говорить слово коллапс, но отдельные моменты у нас существуют, где э, ресурснику Крымгазсети пришлось отключать от ресурса, от газа, пришлось отключать абонентов. Вот, например, в Феодосии 2000 абонентов было отключено, но сейчас эта цифра уменьшается, подключение возобновлено. Э, причина, собственно, заключается в том, что э, мы считаем, что была недоработка управляющих организаций, которые сегодня быстро сориентировались и провели работы по осмотру как дымовентканалов, э, дымовентканалов и по наличию договоров, заключенных с ресурсником на обслуживание этих систем. Ирина Кондратюк aytqanına köre, vaziyet yavaş-yavaş doğrultıla. İdare etüv şirketler olarnıñ ögünde qoyulğan vazifelerni becereler ve meseleler yoq etilüvi oğrunda faal sürette çalışalar. Lilya Vecat, Muhammed Zekiryayev, Ramazan Alivapov, Millet içün. İyülniñ 20, 21 ve 22 künlerine Qırımnıñ ğarbiy rayonlarında yüksek yanğınlıq havflıq aqta acele tenbiyelev ilân etildi. Bu aqta Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Bu sebepten idarede yanğınlıq havflı olğan vaqıtta ateş yaqmağa, manganlarnı ve bu kibi şeylerni qullanmağa, tütün içmege, yanğan serniklerni yerge atmağa yasaq etilgeni aqta hatırlatalar. Qırımtatar muzıkalı drama teatrosında Altın kelin komediyanıñ premyerası olıp keçti. Bu pyesa Azerbaycan dramaturgı Mecit Şamahalovnıñ Gaynana eseri boyunca sanalaştırıldı. Muzıkal komediyanıñ temelinde turmuş mevzusında qaynana ve kelin arasında aileviy qavğa. Qırımtatar ailesiniñ yaşayışını aks etken spektaklde qaynana ve kelin arasında munasebet aydınlatıla. Bu munasebetler komediya janrında çezile. Seyirciler eyi teessuratlar alması içün pyesada çoq muzıka, oyunlar ve temaşalarnı körmek mümkün. Spektaklde esas rolni Cennet tize oynay. Onıñ oğlu Aziz istidatlı bestekâr, evli ve kiçik Aslan oğlunı terbiyeley. Cennet tizeniñ qattı, sert tabiatı bar. O, öz kelinini birden sevmedi ve ondan qurtarılmağa istey. Allah maña amma da kelin bağışladı. Menim oğlum aqıllı, dülber, istidatlı. Eñ müimi anasına sevgi-ürmet köstere. Ya bu soysız. Yoq, baq sen, Mustafa beyniñ Qızını almayıp bunı sevem dep bunı ketirdim. Azizniñ qadını Sevda alçaq göñülli kelin. O er vaqıt qaynanasını memnün etmege tırışa. Qaynanasınen uyğun munasebetler tapmağanı sebebinden Sevda başqa evge köçmege qarar ala. Çıqıp keterim. Tutacaq niyetim yoq, qapılarım açıq. Yardımğa aileniñ yaqın dostu Mecit kele. O, Sevdağa öz kvartirasını taqdim etip, Cennet tizege bir ders bermek içün plan azırlay. Plan boyunca Aziz öz anasına kelecek qadınını Mecitniñ qız arqadaşını Mümineni taqdim ete. Bahtlı qaynana nikâhqa razılıq bere. Bu vaqıt Aziz iş yollanmasına, yani komandirovkağa ketem dep, öz qadınına Sevdağa yol ala. Mümine ise qaynanası ile yalıñız qalalar. Amma alicenap ve aqıllı Mümine öz qaynanasınıñ yaşayışını cennemge çevire. Şemut evine kelgenini unutma. Seniñ mında bir türlü aqqıñ yoq. Bağışlañız. Laf-laf etkence, yahşısı bar, sabalığımnı azırla ve ögüme qoy, qaynanusечka. Cennet tize Mümine kelininden ümüdi qalmağanından soñ, Sevda altın kelin olğanını añlay. Sizsiz maña yaşayış yoq bu dünyada. Sen altın kelin olğanıñnı endi añladım, qızım. Qaytırsıñmı? Ebet, qaytarman. Spektakl soñuna kelgen vaqıtta seyirciler artistlerni ve rejissörni devamlı vaqıt alğışladılar. Olar aktörlarnıñ ateşin icralarına ve olarnıñ dülber urbalarına qıymet kestiler. Men oturğanımda birinci aqlıma tüşti, ürmetli Sabriye aptemniñ Qaynana degen türküsi bar edi. Şu motivke salınğan temiz qırımtatar ayatından, temiz qırımtatar real faktlarından, ale bugün ta sönmegen fakttan alınğanlar. Renat biñ sağ olsun, Alla Taalâ oña da küç, taqat bersin de, yañı-yañı spektakller. Bek yahşı spektakl edi, artistler otliçno igrali. Maşşalla, maşşalla, takoy nastroyeniye horoşeye. V sovremennom жизни kak bı çut-çut utrirovano, no zerno pravdı, koneçno, est. Altın kelin spektakliniñ premyerası em de iyülniñ 20 ve 27 künleri taqdim etilecek. Sultaniye İstakayeva, Muhammed Nestorov, Millet içün. Premyer Liganıñ üçünci çempionatı başlamazdan evel Aqmescitniñ Tavriya klubı ve çempionatqa yañı kirgen Bahçisaraylı Qızıltaş klubı arasında arqadaşlıq matçı olıp keçti. Oyun Skif sport kompleksiniñ stadionında ötkerildi. Tafsilâtlar bizim mühbirlerimizden. Futbolcılar maçtan evel mecburiy idman ötkergen vaqıt mühlisler öz yerlerini tapıp yerleşeler. Bu arqadaşlıq maçı olğanı içün oyunnıñ neticesi pek müim degil. Taktika idmanı, taqımnıñ oyunı ve, elbette, esas terkipke alınğan namzetlerniñ teşkerilüvi ise em idmancı, em de oyuncılar içün müimdir. Birinci taymnı Bağçasaray oyuncıları yahşı başladılar. On ekinci daqqada Qızıltaş klubınıñ oyuncısı Arsen Kurtiyev Aqmescit klubınıñ qapılarına gol urdı. Мы как бы знаем, что это за команда, что за люди играют. То есть мы к этой игре готовились, готовимся в общем к чемпионату. И судя по этой игре, мы, в принципе, я думаю, готовы. Amma taymnıñ soñunda Tavriya oyuncıları esapnı teñ derecege ketireler. 41 daqqada Aqmescit taqımınıñ oyuncısı bağçasaraylılarnıñ boş qapılarına gol urdı. Birinci taym musaviy bir-bir esap ile yekünlendi. Игра очень, ну, пока как бы где-то есть ошибки, да, тактические, где-то нет. Пока втягивающая игра такая, первая игра, где-то есть ошибки, да. Но в целом, я думаю, неплохо. Первый, конечно, гол пропустили, сами виноваты. Но в первом же тайме отыгрались, это хорошо. Bu arqadaşlıq maç olğanına baqmadan eki komandanıñ oyuncıları ğalebe qazanmağa isteyler. Мы каждую игру выходим и есть цель выиграть, победить. Тем более сегодня э, играли, можно сказать, уже первую официальную товарищескую игру. И соперник хороший. Qayd etmek kerek ki, arqadaşlıq maçlarında futbolcılar avuştırıluvı boyunca sıñırlar yoq. Bu sebepten ekinci taymda taqımlarınıñ tertipleri tolusınen deñişti. Ekinci taymda yerine ketirmegen anlar çoq oldı. Tek 72 daqqada Bağçasaray klubınıñ qapılarına penalti tayin etildi. Aqmescitniñ Tavriya klubı esap boyunca ögge çıqtı. Amma Qızıltaşnıñ baş idmancısı bu oyundan memnün qaldı. Ребятам спасибо, то, что по первому тайму, когда в первом тайме ребята играли, они всю установку выполнили, как бы, за это как бы им спасибо. Я говорю, ожидал худшего, будет худшее. Ну, получилось неплохо, очень неплохо получилось. Особенно первый тайм, говорю, хорошо, говорю, э, откатывались, хорошо оборонялись, хорошо выбегали в контратаке, но то, что от ребят, конечно, было, ну, требовалось. Bağçasaray klubı içün Premyer-liga bu yañı basamaqtır. Mında tek eñ küçlü klublar ve futbolcılar oynaylar. Qızıltaşnıñ prezidenti taqımı yañı futbol mevsimine azır degen fikirde. За то время, которое осталось до чемпионата, чуть, ну, буквально один месяц, я думаю, что э, мы сможем правильно подготовить игроков, э, правильно подготовить командные действия. Вот, я думаю, что в принципе мы на правильном пути и э, поведение команды на поле сегодня с сильным соперником показало, что в принципе мы делаем пока все правильно. Hatırlatamız Qızıltaş futbol taqımı keçken mevsiminiñ neticeleri boyunca Qırım futbol birleşmesiniñ Premyer-ligasında iştirak etmege aq qazandı. Nevbetteki arqadaşlıq maçnı Qızıltaş taqımı Qırım Teplitsa klubı ile iyülniñ 22-sinde ötkerecek. Nariman Tarsinova, Ramazan Alivapov, Millet telekanalı. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Millet telekanalından ayırılmañız.